Pamirsa, umat Hindu sawewengkon DKI Jakarta, pamekasnyane umat Hindu Jakarta Timur, ngaturang sembah pangubaktian nepet ring rahina suci sane magenah ring Pura Mustika Dharma Cijantung. Pakeling rahina suci Galungan pinaka pangeling majeng umat Hindu ring sajeroning nglawan satripu ring angga i manusa, tur setata maparilaksana becik salami nglintangin kahuripan. Umat Hindu DKI Jakarta pamekas ring Jakarta Timur ngaturang sembah pangubaktian ring rahina suci Galungan sane magenah ring Pura Mustika Dharma Cijantung. Umat gegiras pisan ngaturang sembah yadiastun ring tengahing kahanan sasih Saba. Galungan miwah Kuningan kamargiang ngenem bulan apisan sane kasanggra antuk pinih garjita malarapan nyiagayang sarana upakara. Tetuek Galungan silih tunggilnyane nglawan musuh ring angga sarira, mangdane nenten momo angkara miwah tamak. Mangdane sida metu dados manusa sane luih ring sajeroning nglintangin kahuripan anut ring ajahan Dharma. Kita syukuri dalam bentuk ngaturang bakti, persembahyangan bersama, sehingga umat antusias. Selama 6 bulan kita sudah diberikan kemenangan, ya. Kita bergejolak melawan hawa nafsu kita selama 6 bulan, satripu kita, amarah kita, dengki kita, iri kita. Jadi dengan kemenangan inilah kita rayakan dalam bentuk ngaturang bakti. Kita ngaturang bakti kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Betara Betari yang melinggih sesuunan di Pura Mustika Dharma, sehingga ke depannya kita akan lebih baik lagi. Karena pada dasarnya kita, tujuan kita ini adalah untuk taraf lebih baik, lebih baik, dan lebih baik. Itulah maknanya kita untuk hidup. Pamargin Rahina Suci Galungan ring Pura Mustika Dharma Cijantung anggen galah majeng umat, mangdane setata eling majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Kawitan, maka bahasa nasional itu jas merah, jangan sekali lupa sejarah. Siapa sih kita ini, ya kan? Maka selalu kita teriak Bali, bantu ayah, lindung ibu. Artinya eling, eling karena leluhur kita, eling kepada Tuhan Maha Kuasa. God bless with us, Tuhan bersama kita. Itu yang paling utama, selalu eling, ya, supaya kita betul-betul dalam apa, suatu kegiatan, kegiatan apapun, memulai kegiatan kita berdoa, selesai kegiatan kita berdoa, kapanpun dimanakan, karena Tuhan Maha Segala-galanya, Ida Sang Widhi Maha Segala. Saking Jakarta, Ketut Sumadiasa nguningayang.